sudah dia belajar menerima dapat dapat duit kita dia nak dapat duit Allah kena menghendaki kan itu senangi apa maunya Allah itu ridho apa kita jikirnya sudah kita baca Rodi itu bilahi Robba wabil Islami dina wabil Muhammadin Nabiya wa Rasulah Raditu billahi rabbah dina, wa bil islam dinna wa bi muhammadin nabiyya wa rasula hey hey ni batang tubuh kunin nah, dengarkan dengarkan raditu billahi rabbah aku ridho Allah itu sebagai tuhanku nah kalau kita ridho Allah sebagai tuhan kita senangi apa maunya Allah. Ah, dapat ridho. Mungkin kita komplain dengan maunya Allah, dah pun dapat ridhonya. Mudahan kita ini jangan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, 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 amin. Pas pulih hilang sendal. <guluh> Mok benar menjadi masjid sini, hilangan terus sendal. Kepan penjaganya ini itu cara-cara Allah hendak memberikan ridhonya kepada kita kita sudah meminta hendak meminta ridho diberi Tuhan keridhoan Tuhan eh sekalinya menolak menolak dapat apa mau kebanar kamu di sini hilang masa sandal jat mau nah menghilangkan tuh siapa Allah berarti mau Allah mau benar, jawab hati-hati itu. Kalau bahasanya orang belajar tauhid itu namanya mengibah Allah, <tuh> ayo pin waninya mengibah Tuhan, Ayu, ayo sudah hilanglah inggih hilang, mana kayak apa ayo bukiri karena bosan tahu, ini aja bosan dari deh, misalnya orang juga. Jantar ya, karena gitu. Ini aja sandal nak pakai aja. Ya, tapi sandal orang. Pian jenok kan bawa. Lu nak kan mulikan besandal. Jakanya ya, sandal si Din. Ini nak sandal ulun nak lu parak mulik pian bawa. Nah itu cocok, -cocok aja. Munang. Ini nak sandal ni kena pakai aja. Ya. Sandal siapa? Sandal orang. Itu naranya curi mencuri. <laughs> Wah yuk. Tapi nya kerja pakai aja, ya. ini sandal urang ini lo sudah sandal dia sih, tapi sandal siapa nih sandal orang. jangan sing bau bawa coba ada orangnya. kasihan dia biar jangan sandal julung sandal seorang <laughs> ini sandal urang nanti julung nah coba nah itu gitu ini ya kita nih kita dapat anak binian kelakian kah ke senangi alhamdulillah apa lalak yang pulak umanya ay uma aja memanja ya Allah ayo sabar aja kita tambahi pulang tahun kena sikong lagi Ayuh. mudah mana <laughs> kayak apa yuk kita kan berkandak lah urusan Tuhan itu baik ilmunya jasin kalau hendak dapat anak babinya itu nak ini ujurai ilmunya, tapi menjadikannya all ilmunya aja. Ilmu tuh kada kamu kada kamu kada kamu ubah sesuatu kalau kada dengan izin Allah. Oh, nah itu. Min hasanin nah, wa baik ke buruk itu urusan Allah. Oh, Allah. Oh. Mamanya putih, abahnya putih, <tuh> anaknya hirang. Nah, ini keturunan siapa ini nih dia kan dia keturunan siapa keturunan pian juga nah tapi dia hilang mungkin bakal ada pian <laughs> <laughs> ada pengaruhnya kadep lontarang tuh baik eh karena <laughs> pengaruhnya asalnya situ ya kalau Nah itulah kita Pak Ayyad. Jadi Allah menciptakan manusia ini sesuai dengan kehendaknya yang kaya apa kaya berkah. La ilaha illa huwa azizul hakim La rabba siwa Kada ada Tuhan selainnya Munfaridun bil wahdaniyah Allah itu maha esa dari segi ketuhanannya Maha perkasa al-azizu fi mulkihi Allah Maha Perkasa dengan kerajaannya Al-Hakimu fi Eh dan Allah itu Maha Bijaksana di dalam perbuatannya semuanya itu dengan kebijaksanaan Tuhan pada ayat ini menangkal daripada pemahaman orang Nasrani yang menyatakan Al-Uluhiyah Isa yang menyatakan Nabi Isa itu Tuhan nah. ternyata Nabi Isa sendiri dibentuk oleh Allah di dalam alam rahimnya menangkai itu lain Tuhan naranya kan gitu kalau nasi najran membedakan oh Isa itu Tuhan kenapa Tuhan karena bisa menghidupkan nang nang mati eh ternyata Nabi Isa dihidupkan Tuhan berarti lain Tuhan naranya mun Tuhan bisa dihidupkan Isa dipandakan anak Tuhan karena apa sini ada bahabah kada babahnya ba masa penting Nabi Adam tu kada Abah, kada kan bau mak siapa mamanya Nabi Adam dada abahnya siapa dada jua nah Nabi Isa mas bau mak di Tuhan Nabi Adam nak kada ba Abah, bau mak tu kada pedakan Tuhan masa Siapa abahnya Nabi Adam, dadak lo, ada dalam madahannya maman Nabi Adam siapa kan ada juga nah. wa annahu la ya'lamul ghaib ternyata Nabi Isa kan ada tahu masa usun ghaib ini ala annahu abdun kagairihi minal ibad bahwasanya Nabi Isa itu dikatakan sebagai seorang hamba sebagaimana hamba-hamba yang lainnya Walladzina anzala alaikal kitab ialah Allah yang menurunkan kepada kamu yang Muhammad Al-Quran Al-Azim Bihi ayatum muhkamat Nah jadi Allah menurunkan Al-Kitab kepada Nabi Muhammad Nah di dalam Al-Kitab itu ada ayat Al-Muhkamat namanya ayatul muhkamat hunna umul kitab Jadi di situ ayat al-muhkamah itu ayat um bayinat, ayat yang jelas, wadihat, jelas, ada, apa, wadihat iddilalah. La iltibas sabiha wa la gamud. Jadi kadang-kadang yang mirip, yang juga untuk iltibas itu semacam apa, yang nang model nang apa kada jelas model kita gitu, membuat kita remang-remang tidak. -remang. seperti ke ayatil halal ayat yang menjelaskan halal wal haram nah itu itu jelas Allah menjelaskan itu ulu washrabu wa jadi makanlah jangan berlebih-lebihan apa misalnya ya ayyuhalladzina amanu la amwalakum bainakum bil janganlah kalian memakan harta sesama kalian maksud sesama kalian itu ya sesama muslim dengan cara yang batil dengan cara nang kada bujur maksudnya dengan cara haram dengan cara zalim nah itu ayatun muhkamat itu ayat nang jelas kada perlu ditafsirkan macam-macam nah itu jadi ada ayat-ayat Al-Qur'an itu nang muhkamat muhkamat itu jelas kada perlu penafsiran macam-macam wa ukharu Cuma ada ayat dua yang lainnya ayat yang mutasyabihat Ad-dilalatu ala katsirin minan nas faman raddal mutasyabih ila al-wadih al-muhkam faqad ihtada barang siapa nang bisa mengembalikan mutasyabihat itu kepada nang jelas nang muhkam maka sungguh dia dapat petunjuk begitu juga sebaliknya barang siapa yang mengembalikan nyata salah nangan ini bisa sesat hukumnya pak. Nah kan banyak ayat-ayat misalnya seperti yadullah ya aidihi itu merasa tuh pak. Tangan Allah itu di atas tangan-tangan mereka. Oh kalau gitu Allah punya tangan lah. Iya dalam arti ujar ulama kekuasaan. Atau Allah tuh punya tangan tidak sebagaimana tangannya makhluk nah bisa dua nah itu kan mutasyabihat kandak awak oh tangan Tuhan tuh nang ini kain ini kukunya nang ah, kawa itu, ini ah itu tuh itu itu bahaya nih itu nah itu ada kawa. jadi bagi orang-orang Nah -orang ahli ilmu oh nanti masuk tangan tuh Allah Maha Kuah Kuasa nah jadi ayat-ayat yang mutasyabihat itu termasuk huruf muqatta'ah seperti alif lam mim alif lam ra kaf ha ya ain sad nah itu kan oh atau kita masuk mutasyabihat kita mau kata ahlinya dan pernah hendak menafsir-nafsirakan itu itu bisa sesat tafsirnya serahkan aja semua itu kepada Allah subhanahu wa ta'ala seperti nanti terjadinya hari kiamat nah itu Nabi tahu tuh Allah kita kena tahu itu termasuk mutasyabihat cuma ciri-cirinya dipadahkan tapi kapan kiamatnya wallahu alam Sekum pun karena tahu kan ada orang barat tahun sekian nanti akan terjadi kiamat oh, mana sampai ini kiamat-kiamat nah, -kiamat? nang tau kiamat itu cuma Allah tu kan aku ditafsir-tafsirakan baik jangan tak terjadinya kapan ya'jus wa ma'jus kapan Nabi Isa turun nah itu kan tahunya itu mutasyabihat jadi kalau sudah ayat-ayat mutasyabihat kita jangan coba-coba untuk menafsirkannya kita serahkan tafsirnya itu kepada Allah subhanahu wa ta'ala seperti nanti keluar hari kiamat dipadahkan di sini keluarnya Ya'juj wa Ma'juj, keluarnya Dajjal, dan lain sebagainya. Itu ayat-ayat mutasyabihat. Yang mana kita kada kawa menafsirkannya, maksudnya kada kawa mengetahuinya, kita serahkan semuanya itu kepada Allah. Nang nyaman dulu adalah ayat muhkamat. <tuh> فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ فَيَتَّبِعُونَ مَا Adapun orang-orang nang hatinya condong daripada petunjuk, maksudnya melonceng melenceng daripada petunjuk. Ini dia dalam keadaan kesesatan. Iladzorallah, <tik tersingkannya> ayat mutasyabih min ala hasbil hawa. Lalu ini menafsirkan ayat-ayat mutasyabih menurut kehendaknya. Nah, menurut kehendaknya, ada mau pak? kan kadosan ayat mutasyabihat na ayat biasa aja kan ada orang menafsirkan ini jasin akimis sholat ala zikri tegakkanlah sholat untuk mengingatku bila kita sudah ingat jasin sumbah yang am itu apa tuh itu tafsir melukah hendak biar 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 kada sumbah yang kan uja aku tuh, akimis sholat tegakkan sholat laksanakan sholat sholat itu sarana untuk mengingat Allah kan itu ini sedikit di aja ingat bila ingat sholat sudah ah udah mau wa'budullah hatta ya'kiya yakin sembahlah Allah sampai bulat keyakinan kamu jadi sini pun sudah bulat keyakinan kata bapak lagi karena penyembah Tuhan ini aman itu menurut Sidin kita muka ada paham tujuan jangan tafsir tafsir baik buka tafsir sembahlah Allah sampai kamu yakin yakin di situ sampai al maut sampai mati muka ada mati jangan ampeh sembahyang. yang aja ada orang yang memaham itu atau ya yakin itu diartikannya sampai yakin itu bulat ini eh, nang bulat lonjong itu masih sembah yang mau sudah bulat lonjong kan masih sembah yang lagi jadi <laughs> nah mengaji ini bagian nang tukang beca tukang ojek online pak iwakan nah bagian pas mana guru nih nah hanya pas nih lom gawian seorang <laughs> nah ini nang bahaya nih pak Inaka ini biar ya allah mau wani menafsikan Quran ii jadi kita tuh muka datang itu jangan tafsir-tafsir. Sama nak kayak tukang dukun beranak tuh berhari. Apa ya lah si beranak. kalau nyambahan pendarahan tuh sih baca tabat tabat tuh menabat ya sih Maulah gitu. Itu tafsir sesuai kehendak hawa nafsu. Tabat menabat dia. Tabat tuh dia celaka. Nah itu. Qulna ya naru kuni bardamu wa ala Ibrahim. Nah, bila panas anaknya bacakan ayat itu. Qulna ya naru kuni wa ala anang. Yang panasnya anang. Itu merubah Qur'an ke apa itu? Katakanlah bahwa saya api, digitlah kamu. Dan eh, kesan Nabi Ibrahim ditimba di api. Ini lalu kita menghubungkan ayat itu lawan anak kita garing panas. Lain, baik. Uang Allah Ibrahim, sidin Allah anak. orang kenapa salah, kita ada Ibrahim. Ini aja jinam panasnya anakku anang Nah, itu kata semua itu, baik. Nah, jadi orang-orang yang menafsirkan ayat Al-Quran sesuai dengan kehendaknya, yufasirhu ala hasbil hawa, menafsirkannya sesuai dengan kehendak hawa nafsunya, nah itu kan berbahaya. Nang ujar ulama itu, bahwa maq'adahu ada nar, Hendaklah dia mencari, menempatkan dirinya di dalam neraka waliyazubillah. Kan dulu pun ingatlah waktu kampanye antara Golkar, PDI dengan Ka'bah. Ya Allah, kalau Golkar itu ada pohon, on wala taqraba syajarah jangan kamu dekat di pohon ini pohon golkar pada <laughs> <laughs> itu pohon saya di Al-Qur'an ditafsirkan sehingga golkar jadi di jangan <laughs> masuk golkar kan fala taqraba syajarah nah itu menafsirkan Qur'an sesuai kehendak hawa naf, nafsu bahaya ba Orang menafsirkan Quran itu kalau gampang-gampang ahli nahu, ahli bahasa, ahli mantik. Ada syarat-syarat mufassirun itu ada syarat-syarat untuk menjadi ahli tafsir. Kada ka sembarangan, kada sesuai dengan kehendak kita, Pak. Nah, itu. Nah, bila ini, ini tafsir yang membawa kesesatan. Tujuannya kan ibtiqa fitnah wa ibtiqa ta'wili tolaban li fitnatin nas untuk mencari fitnah kepada manusia di dalam agamanya wa ibahaman li adba'i nah biar diumpati so dipadakan sidin canggih hebat ini ini dan sebagainya yabtaguna tafsira kalam Allah tafsira kalamillah jadi sidin menafsirkan kalam Allah dia tadi sesuai dengan kehendak sidin nah ini na'udzubillah nah, jadi kita hati-hati benar di sini makanya di sini dikatakan kalau sudah ayat-ayat yang mutasyabihat itu wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah kada dan kau mengetahui tafsirnya kecuali kepada Allah. Nah itu. Nah itu dulu punya waktu kita sudah habis ini kita sambung insyaallah. Lalu kena ada doa ujungnya Nina, doanya bagus semua Nina. Rabbana la ba'da ijahadaitana wah ini mantap doa nih baik mau mulun doa nih hari-hari mau baca ini nih. soalnya luar biasa Hati doa nih tuh itu luar biasa baik luar biasa itu termasuk doa untuk menguatkan dan mengokohkan hati kita jadi biar kita tuh kada mudah terpengaruh oleh orang lain Biar kita kada terombang ambing dengan situasi zaman doa ini Insyaallah Allah kita bahas itu untuk pertemuan akan datang itu nanti selanjutnya kemudian dengan hubungan dengan ayat sesudahnya ini saja dulu Insya Allah sama-sama kita memahami dan mempelajari Al-Quran Jadi ulama betapa besarnya pahala kita membaca Al-Quran dengan memahami isi kandungannya dan semoga itu akan menjadi pembelajaran dan menambah keimanan dan kedekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaika. Shallallahu alaihi wa alihi Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa, wa barakallahu wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.